Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, mahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo. ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. makawili-wili, ibig kasihan, ang Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Sa Piña Branch, Diyan po sa siyudad kang Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, posisyon,
Luzon, Visayas, Mindanao, world. Bulan, bulan na sa tuwing Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malulim, Ma'am Yoli, uy kay Madam Ann Canyo. Fiesta po ko dyan sa Barangay Tanawan, Malinaw Albay. Happy Fiesta! Nag-imbitar si Ma'am Ann Canyo. Nang-imbitar si Madam. Happy Fiesta po sa mga taga Barangay Tanawan. Good morning, Sir Ryan Llenaresas. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, na digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes, Tuesday. Petsa 19 na po kita ngunyan kang bulan na Mayo, taon 2026. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 18 o kaya 19. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, kadakla naman piyestahan. Onipuan sa kuyang tugon po sa Indo. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, taba kapasmang abuton nindo. Saka libak-libakon man sa nakamukan pagtalikod nindo. Malang supog. Day ka man imbitado, maduman ka. Yo. Saro patabing tungon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawar mang kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman man po sa may mga kamunduan ang samuya mampong pakikidumamay sa may mga kasakitan, parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya man sa napuan nakakaramkan. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. An sa indo pong servidor asin taga Riparo. Live na live! Kunyang pungal daw kita nin Martes. 19 na kita kang Mayo taon 2026.
Siyempre, digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin ugmang pataratara sa lambang membros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamorogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan, gusto mi sana po, permi sana po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing arog ka ini. Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, Serbisyo, pakinggan na. asin, rapat. Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid, balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo asin, reparo Serbisyo, ang programa asin, niyo. rapat. Kasama si Mr. Hulbotana, Serbisyo, asin, reparo. Kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyong tapat para sa Pilipinong sapat. Ala sige. Oy, good morning po. Papanahon Happy Fiesta po sa mga taga Barangay Tanawan dyan sa Malinaw Albay. sa bawat pamilya, sa Happy Fiesta po sa Indo. serbisyong publiko. Bisperas man ngunyan dyan sa Barangay Kinastilyuhan, ano? Laman nyo, Dyan sa Tabaco. Mr. And dyan sa Barangay Ginobat. Serbisyo, Kadakol may pistahan. so damas, ang sigaw. Kari nga ya mas kisaruday ka naman niya kidudumano. Impormasyon Sorry na, sorry. Sorry na po sa mga nag-inimbita. reparo, halina't makinig tayo. Malanginit kaya. Siya sa umaga Happy Fiesta po. to. Dyan sa mga taga-barangay Tanawan. Dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Sa umaga, Dyan po sa Kara Sir Henry Capino. Happy Fiesta! ninong diwa sa bagong umaga, isyu'y Kangayaw, pigparalat mingi kikasubanggi. sama si Manny Moxia. Turugo na ako. Balitang sa ere di Ay, Sir Henry, turugo na ako kasubanggi. bawat katanungan. Pasensya tabi sa mga nag-irimbitar. Si Consjo, Joel Seriola nag-imbitar ma. Hindi ka ngaya pa de. Mala yan. Laman nyo, Aperte su katurog ko tabi, Sir Henry. si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. Pahit su katurog ko. Sana ang sigaw. Pagiling ko kibarita. Dahil ko nanganik natapos su barita. Turog na pala na ko. Ay, napahitay na yun. Anan mga pahitangon yan na Martes. Pag Martes bagay wag mga regular session dyan sa panlunsod ng Tabaco. Sa bawat Diyan sa Panlalawigan ng Albay, sa SB Bakakay, SB Malilipot, agi, diyan sa SB Malinaw, may piyesta man, may piyesta. May session man angon niya na Martes. kasama si O di kasod matabi mga tugang Mayo 18 tapos na tabi so registration, voters registration. ang sigaw na. Kaya so day nakaparistro day ka mo makaboto sa barangay NSK election sa Nobyembre. Day ka mo mapaipitaan. Serbisyo, reparo, halina't O uminabot na tabi sa 42,000 Moxia. ang mga bago tabing mga nakarehistro. Balitang totoo. Digdi po sa probinsya kang Albay.
para po yan sa barangay yan, SK election. Sa 42,000 bakulan, na mga bagong butante ang nairestro digdi po sa probinsya kang Albay. serbisyo asin, reparo, O kasud man tabi, maabot sa 2,000 na mga household. pulbotana, Diyan po sa Banwaan kang Malinaw ang nakaresibi nin tig sa 10 kilong bugas. ang sigaw ng lahat Hali po sa lokal na gobyerno kang Malinaw. sa Pilipino. Ay painit tayo kim mga pigsarampulong kilong bugas tabi, Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Inuto, Igwa ka lamang kay ni. solusyon sa Nakasabay ka lamang dumaan, tabi Ma'am Joy Cargulyo. bawat pamilya, sa Sa mga natauan nintig sa 10 kilong bugas, kasudma dyan sa Malinaw. asin, reparo, ang programa O ang LGU Daragatabi mga tugang plano ng magbalik duman sa 5-day work week. niyong Sa maabot na Hunyo. tumasan, Maabot na Hunyo. sigaw, Dahil po yan sa padit-dit na tabing pagbaba kan mga presyo kan produktong petrolyo. asa, Ang LGU Daraga gari mabalik na dasinda sa Hunyo. Sa 5 aldaw ng trabaho. Puon Lunes hanggang Biyernes na. Tangon yan baga Lunes hanggang Webis na. ayo, Yo. manimok, Good morning! umaga, Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyan mga riparuhon ngunya na Martes. balitang totoo, sa ere, di pa Ano rin ang piyesta tabi sa ano sa utan, laging tama, may paninindig, ano rin ang piyesta tabi sa barangay Ginuba ang programa niyo, o mapiyesta naman kala BM kay BM Attorney G.I. Obonggao. tama sana, ang sigaw ng Mapiyesta na karabay sa Mayor Atiglenda Ongbonggao. para sa Ah, Pilipinong sapat, mapiyesta na. kwentong napapanahon, aming Mari na piyesta dyan tabi. Ma'am Lynn, good morning Ma'am Lynn Sanua. kahanapan, sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyo O may imbitasyon digdi si Atiglenda. ang programa niyo, Good morning tabi, Vice Mayor Atiglenda Ongbonggao. ulbota, You are invited pista ng pag-ibig, celebrating a fiesta and the wedding of GIO and Abby. nung tapat, Wow! para sa Pilipinong sapat, Okay. serbisyo asin, reparo, Imbitasyon si BM Attorney GIO tapos si Vice Mayor Atiglen siya sa umaga, sa covered court. Ano pitsa di sunibing? Unyan pala din eh. Nahiling mo na yan. 5 p.m. onwards, dyan po yan sa Ginubat Covered Court. Congratulations po and the best wishes kay Attorney GIO sa kay Abby. Dakulang imbitasyon. Sa indaw kita kay ni Mado Mantabi, Sir Henry Capino. Sir Henry, saing kita maduman. Mapatanawan kita. Sa bagay, mainiton eh. Mainiton ang panahon. Ang gusto ko magluwas pagkabanggita, medyo mapresko. Ang pagkaldo, walang init. Sir Mox, daing paipit pero may serbisyong malupit, asin tunay na malasakit. Kaya, suportan tabi nindo sa maabot na barangay and SK election dyan sa Tanawan. Si Sir Henry Capino. Iyan ang pag-asa nindo dyan sa barangay Tanawan. Si Sir Henry Capino. Mga magayon kayan ang plano dyan sa barangay Tanawan. Suportahan tabi nindo sa maabot tabing barangay NSK election. Si Sir Henry Capino muna. Tako sa 2028 pa ma. Nag-fight ka na naman ngaya.
sa 2028 pa man ako, inuton ko muna si Sir Henry. I-house to house ko ini dyan sa barangay Tanawa. May may mga magagayon na mga programa dyan sa barangay Tanawan. Suportahan tabi ninyo, mga taga Tanawan. Makipista ako sa inyo. Sige, alas 7:21 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Medyo may nakabara pa yata sa halunan ko. Ma'am Lynn, mari kayo ni magkanta. Nganing umuran nga niya, magkanta ka. Sige. Uy, haramon taro tabi mo na magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon na bago kita kagiba pa. Nasa linya po ang Pag-asa. Yaw na? Sige. Alas 7:21. Pag-asa, good morning po. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagi na ating panahon ngayong araw ng Martes, 19 sa araw ng Mayo, taong 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang ITCZ o Intertropical Convergence Zone patuloy pa rin ang epekto sa may Southern Mindanao. Itong ITCZ nga nagpapaulan sa ilang bahagi sa may western at southern portion ng Mindanao area. Samantalang wala naman tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine area of responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan natin sa Metro Manila at buong Luzon, patuloy pa nga rin yung partly cloudy to cloudy skies condition at mga madalas na thunderstorms pagdating ng hapon hanggang sa gabi. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng thunderstorm advisory kung kinakailangan. Inaasahan nga yung ganitong weather condition na magpatuloy at least in the next 3 to 5 days. Agwat at temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 34 degrees Celsius. 18 to 25 degrees Celsius sa may Baguio, 25 to 33 degrees Celsius sa may Lawag at 25 to 36 degrees Celsius naman sa Tugigaraw. Sa Tagaytay naman, inaasahan ang 23 to 33 degrees Celsius na agwat ng temperatura at sa Legazpi ay 26 to 34 degrees Celsius. Sa may Puerto Princesa naman ay inaasahan ang 26 to 34 degrees Celsius na agwat ng temperatura at 27 to 33 degrees Celsius naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin yung ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Ito yung salubungan ng hangin galing Northern at Southern Hemisphere. Inaasahan nga natin ito ay magpapaulan sa Zamboanga Peninsula, Barm, Soc-Sargen, Davao Oriental at Davao Occidental. Kaya yung mga lugar, lalo na yung mga inuulan ng mga nakaraang araw pa, ay pinag-iingat sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan naman partly cloudy to cloudy skies condition pa rin at mga tsansa ng mga thunderstorms na madalas mangyari tuwing hapon at sa gabi. Inaasahan nga by Wednesday until Friday, mas mabuti na nga yung condition ang weather condition ng Mindanao at ng Visayas at least Wednesday to Friday. So may mga tsansa pa rin ng mga thunderstorms pagdating ng hapon at gabi, pero partly cloudy to cloudy skies condition ang ating inaasahan. Pero pagdating naman ng Sabado, posibleng manumbalik yung epekto ng ITCZ sa Mindanao at posibleng malaking bahagi ng Mindanao yung ulanin pagdating nga ng Sabado. Agwat ng temperatura ngayong araw sa may Tacloban at Cebu ay 27 to 33 degrees Celsius. Agwat naman ng temperatura sa Iloilo ay 26 to 33 degrees Celsius. 25 to 32 degrees Celsius sa may Zamboanga, 26 to 32 degrees Celsius sa may Cagayan, at 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Davao. Update sa heat index sa may Metro Manila. Ang pinakamataas na itala kahapon ay sa may Sangli Point sa may Cavite na umabot ng 45 degrees Celsius. Ang kasunod naman niyan ay 44 degrees Celsius na heat index sa may Birac, Catanduanes, Masbate City, Rojas City sa may Capiz, Dumangas, Iloilo at Catarman sa may Northern Samar. Ngayong araw naman tinataya ang 40 to 43 degrees Celsius na heat index sa Metro Manila.
Ang pinakamataas na tinatayang ngayong heat index ay 45 degrees Celsius sa may Sangli Point sa may Cavite. Followed by 44 degrees Celsius sa may San Jose Occidental, Mindoro, sa may Rojas City, sa may Capiz at Dipolog, Zamboanga del Norte. Para naman sa lagay na ating karagatan, wala pa rin tayong gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:28 ng umaga at lulubog ng 6:18 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa, i-follow at i-like aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa, mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report, at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At iyan nga munang pinakahuli sa lagay na ating panahon mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan po mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Malanginit pa man giraray. Iringat po iringat tabi. Dipisil ang panahon ngunyan, may ibigla na sa nang idara sa hospital iatake mainiton. Kaya sa mga nakikipiesta tabi, iringat po. Dipisil na makipiesta ka tapos nag-inom ka pa. Sus, grabe ang init adi. Iringat po kita ha, inom sa natabi daki-dakul na tubig. Ang halunan ko nga ni day na naulian. Arog talagang pag sobrang init kang panahon, Gari, gusto ko na sa natabing maglaog sa rep. Yan ako maestar sa laogan rep. Diyan sa laog kang freezer. Magayon diyan mag-start. Ano man ay Gina, kaya mong mag-start sa laogan rep? Kisarungal daw sa nangaya. Alas 7:28 na mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa ngini. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan mako. Ano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, ingat po permi. Siringman mga tugang, ang programa inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilog Hang Bagong Malinaw. Siyempre kasabay taman dyan si Board Member Attorney GIO Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Siyempre, kasabay tama ng Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner kang kamuti pagkaga. Yan po mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po! Alas 7:30 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, dahil po magarali. Mabalik po ang programa. Danguga po nindo ini.
Serbisyo Sa Asin umaga, Reparo. boses na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa Serbisyo radyo, Asin Reparo. problema'y tinutugunan. Bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Serbidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sa Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, umaga, Mr. Hulbotana Sa tama na. Net TV. Tama na. si Manny Ay, si Manay Gina, pahit na suparoso-roso. Hulbotana, Nalilibang na naman si Manay Gina. Sige na naman ang paruso-ruso mo. kredibilidad. Oy, mga tugang, alas 7:34 naan sa Tuyag Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory magkukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po, sinda. Paninindigan, Madalion po yan, mako ano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. boses ng Yan, MBY Dormitory, your home away from home. radyo, problema'y Karigman ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Riner Burse, tinakik. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Servidor ng masa, Mayor Shika Posbilog kang bagong Malinaos, yaon man dyan po si ABC President Cap Art Abela, aga, Cap Susan Nabor, kang Barangay Estancia, igan, BM Attorney G. Ayo Bunggao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. sa Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. malasakit sa kapwa, Ala, sige, duro-diretso po kita. pagtanggol, taga Ako man po girariyan sa indong lingkod. tuwina.
Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang po ngal daw kita ni Martes. Ano? 19 po kang Mayo taon 2026. Sayaw ng Handa po kita alas 8 po nin pagkaaga. tigan malas Kaya ano papigalata. kapwa Doro diretso na po kita. tagapaglingkod Serbisyo sa Asin tuwina. Reparo. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa, cha-cha para sa masa. Sige na tama tabi tama. Uy, salamat tabi hata. Iyon ang pigsasabi ko tabi Sir Henry. Kadakol na mga imbitasyon. Iyo surunod-sunod sa mga imbitasyon. Dakol naman kay ni sa kuyang mamumundo. Ta ika ngaya imbitado, day ka ngaya nagduduman. Subako ngaya lugod imbitado, iyo ang nagduduman. Ni mana. Kamo kaya. Sabi ni Manay Gina, magayon nun tabi pagdangogon ang tugtog mo, masiramon magparuso-ruso. Mabuyo ini tabi Manay Gina, makaabot kita sa 2020, tuo mo na yan na tugtog na yan. Daway ka nan magkanta ka yan. Pero bago kita magduman sa 2028, sa November mo na kita. November 2, 2026 para yan sa barangay Neske eleksyon. Ang kaipuhan ta dyan sa barangay Tanawan si Sir Henry Capino. Si Sir Henry Capino may mga maurag na plano andyan sa barangay Tanawan, kaya suportahan tatabi tabata pista sa indago niya. Pista sa indo tabi. Ano daw kung matanaan ko naman so native na manok, bata nagsiriwok na lamang da ito. Yugod mo ang preparasyon sa kuya tabi Mamlin Sanuan. Good morning tabi dyan sa barangay Bagatangki. Ang pigpreparar sa ko ni Sir Henry, native na manok na dumaraga. Sa kahaluyan na di ako nagkakadyan sa barangay Tanawan. Sa kaluyan na di ako nakakadyan sa barangay Tanawan. So native na manok na dumaraga tabi Mamlin. Aw ano ka ngayata nagsiriwo na. Aron kang kahaloy ako din nakadyan. Kaya so dumaraga tabi na pighanda sa ko ni Sir Henry Capino na iyo ko ta pagurarampangan mi. Dumaragang manok na native. Ngunyan nagsiwo na daa. Serbisyo Asin Reparo. 39 minutos tabi, lipas ang 7 o'clock in the morning. May report mo na kita dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony, gari nakipista man ni adi. Sir Tony, good morning. Alright, Tony Simox, good morning. And just marahil na pag-aagaman sa tuyo mga paraan abay. Kailan may pista dyan sa kaya mo? Kung di sa first district, gano'n lang ito ba kung na monitor. Pero pag masaaging ang daw, Dakul digdi sa first district kan may pista ngunya. day ko sakop sa dyan sa may parating Tabaco area. Dyan pala sa sa may Bakakay ito, Santo Domingo, kasi dyan sa taas. Pero kang kasurong aldaw, pinanap ka ni Sir Art Gomez. Iyo aday sa barangay Tabon-Tabon palan pista. Roger, naman para kita dumaan. Ay nahiling mo na, nalingaw ko man adi. Maurag duman ta mga native sa na duman, mga gulay-gulay sa na ang anda ni Sir Art. Roger, and maurag ang please ni Sir Art. Di mo lang mamating mainit. Ay iyo adi. Maray pa mapasyar daw ko duman, ta mga panalamang ako. Good morning tabi sa imo Cap Art Gomez kang barangay Tabon-Tabon. Ini ang pag-asa kan mga taga Tabon-Tabon. Roger, ang kapatner sa pag-asa ng mga taga barangay Tabon-Tabon kan daraga. Cap Art Gomez na sa November 2.
Matindi. Good mo yan. Maurag bagan libre. Talagang ito pasag ko sa kanya niya on sa iyang pagreparo man sa mga pangnaipukad mga kabarangay niya. Iyo, maurag yan. Marka daong ko yan. Dati bagang na-assign dyan sa Malinaw. Marayo ang record kan dyan. Sige, Sir Ton, anong barita ta? Aray ko, Sir Mok, sa mga dugang pang informasyon, ang mga nangad inidigdi sa gigibuhon pagkatabi, Sir Mok, na palarong pambansa, ngayon na bulan ng Mayo, kung sa gigibuhon sa Agusan, ang lokal na gobyerno kan Legazpi nagtagaman ng libreng sakay sa eroplano para duman sa mga atleta or duman sa delegasyon kan Legazpi. So, taga Legazpi sana? Roger ko that. O, paano sa iba? Bahala na mo yun. Kasi ang team kayan tabi, Sir Tony, Bicol, bako na Legazpi. Roger. Team Bicol. Aha. Oh. Ngunya, so mga taga Legazpi sana. Roger. Libre sa pasiring duman, balikan. Back and forth. Ay, maura gadi si Mayor Isham. Roger ko that. Sige Pero na. iyan digdi sa indang pinagkawada ng kumbaga importansya tangan ilang masiguro na komportable kasi ligtas itong mga pagbabiyahe ka ining mga delegates kan Legazpi. Kung sa mabaylan ka pa ng sabi Sir Mok, piling abot ng tulong aldaw. Tulong aldaw, pasiring duman sa so saan nga nito gigibuho? So palarong pa Dagusan. May oray. Kaya dari abot ng tulong aldaw. Baylan tapos barko. Mabarko. Inay ko po. Kung bang mga delegates gayon, kan mga nakaaging aldaw pa naghali sa ang delegates kan Legazpi, nung mga pagkaldaw, matulak kasi nung guman sila Agusa. Di perang minuto man sa naya na layog, abot na sinda dumaan. Roger, kung saan, sigun kay Mayor Isham Ismail, inulakdan na ini bilang suporta kan siyudad duman sa mga delegasyon kanani ng sabi ta ngani maging ang kondisyon kan mga atleta kumbaga dahil ma-stress sa biyahe at makapag-focus pag-abot duman sa area. Tama iyan tabi Sir Tony, sa biyahe mo pa sana sa bus tapos babarko, bugbog ka na. Sabihin ka pa kung halimbawa sa ibang mga delegates naka-van pero sa rayo kan biyahe talagang mabubugbog man sa makulog sa biyahe ka na sa lawas Roger, pag-abot doon sa area gani barabli yun ay iyo rugado ka na lalo na sumakawat na boxing gari ka na subit gari ka na sunapalaban na 10 rounds. Kaya sabi ni Mayor Isham kan siyudad ni Legazpi, gusto nila na ining katabangan na ini tangani na makapag-focus ining mga atletang ipagpadara duman sa indang mga manlain-lain na sporting events. And ang hindi ko masahin ini aeroplano sagot nga ni kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Legazpi. And sa man ini kumbaga sa pagpapahiling ng pamumuhunan kan siyudad sa pagkapatid sa sports sa napinag-encounter kaning atleta na ma-representar man kan siyudad ng Legazpi. Ayos adi, maray maswerte sa mga taga Legazpi, maray sa mga atleta kan Legazpi. Roger, and maurag so at least baka lamang iyon ki mga gold solamente kung hilingan ka sa mga munisipyo o digdin digdi sa tuyang probinsya ini sana solamente ang siyudad ng Legazpi gayon ang ma-aeroplano ayos kung saan nakula mo ng pasalamat kan mga coaches hindi sa ipinahiling na support naman sa
apera ka itong apera ka ni Tabi Sir Mox na komportabling pagbiyahe, mababawasan man sa dakulang kabawasan man sa gastos. Sa pagkakot baga kayo minsan nagsasawawisit pa Iyo manang sa dakulang kantidad ang kinakaipuanan kan mga delegates tangaling nang mataparan itong mga pangaipunin ng dumaan sa pagditini lalo na yung halawid baga ang gigibuhan tining event kaya dakulang kabawasan tining and dakulang ng pasalamat ng mga coaches and sugabos na dahil lang digdi sa lakdang na ginibo kan LGU Legazpi sa panginginot ni Mayor Isham Ismail. Mga pirado tabing katao ang delegasyon kan Legazpi na ma-rolo na aeroplano. Punday kita na sa salaan maabot sa 55. Kasi kasabay na dyan sa mga coaches ano. Tapos bako mandak ka na pa kasabay na dyan sa coaches sa chaperon, kasabay na dyan sa 55 na katawong iyan na pinag-alokaran ng budget na pamasahe nga ni pasisirong duman sa Agusan. Okay, sige. So yan kami Sir Mox, mga dugang pag-informasyon halik digdi sa sakuyang lokasyon para sa programa sa tama sa natin ni Chris. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Sir Tony sa dugang na report gikan dyan sa luwas. Si Sir Alex sa Bilen, good morning man tabi sa imo, nakantabay. Sige, di maswerte sa mga atleta from Legazpi City na mapartisipar naman sa palarong pambansa. Piglibre kang LGU Legazpi so sa indang pamasahe sa aeroplano. Kung mabayland ka mananggad, ang bayland bus tapos mabarko ka pa, tindi adi makulog sa lawas yan. Yo. Okay, sige. Sige. Tabi. Dakol lang mga imbitasyon dahil ko sigurado kung sisayan dumanuntaha. Bala na. Salamat tabi sa mga nag-irimbitar. Kundi di ako mangangako. Baka madadagdagan ng madadagit kinis ako. Di ako mangangako tabi na madyan ako. Yo, di pa ako mapangako ng God. Madyan ng God ako. Baka maglaom tabi ka mo. Mahirap na. Yo, tapos kung magtada ka mo ki kaunon ko magpara no sirak man sayang man yo. So ingat po kita takasud may na-record na apod kay ni halangkaw na heat index sa tabako yo. Sa tabako tabi diyan sa barangay Oras nasa 43.1 degrees Celsius. So na-record na init heat index, and samantala po dyan sa may parting Hacienda San Miguel uminabot sa 48 degrees Celsius. Nako, mainiton ining maray. O kaya kasud matabi mga tugang mga bandang alas 11 talagang makusugo na ang alas 10. Grabe mga alas 10, grabe. Kumbaga nagraragit-ragit ang init tabi kayan. So iyan man pati so oras kang mga karakanan sa pistahan mga alas 10 alas 10 hanggang mga alas 3 nin hapon talagang matindi tabi ang init po kayan. Kaya iringat po aso makipiesta, iringat tabi ka mo baka naglalaom ka mo na makakaon niya kitang libre o kaya mamantikaan lamang ngayaan sa tuya ngayang mga ngudoy baka tabi iba tabi ang makuanindo. Bata ngunyan may idararana sa hospital na huto ngaya inatake. Maray kong atakihon ka mo diretso na. So daay ka na magmata. Yan maurag na pag-atake. So daay ka na magmata. Nganing daay na magastusan ang sa imong kapamilya. Pero kung inatake ka tapos naging gulay ka, nako, problema ka kang sa imong pamilya. Yo, mapa-asikaso ka kaiyan.
Dahil ka na nakakalakaw, dahil ka na nakahigda ka na sana, paghungiton ka, yan ang medyo marumurumundo. Kaya po iringat kita ha. Iringat tabi. Bako man sa ating sasabi ko sa inyo na, lalo na so mga nagkakairidad na tabi, medyo iringat po na sana ha. Iringat na sana tabi. Sige. Apod kayo ni, kasuod tabi na alauna nin pagkahapon, ginibo man dyan sa Malinaw Covered Court, ini pong distribution, kaya ini pong maabot sa 2,000 na mga household ang nakaresibi po nin tig sa 10 kilong bugas. Na hali po yan sa Local Government Unit Support Fund, o kaya Financial Assistance to LGU na mag-provide po nin food support to economically disadvantaged families dyan po sa Banwaan kang Malinaw. So kasud ginibo po yan, ginibo po yan dyan, pinanginutan po yan ni Mayor Shika Posbilo, ni Vice Mayor Abby Cargullo, kasabay sa mga miyembros ng Sangguniang Bayan. Ang maabot sa 2,000 na household, nakaresibi po sindanintig sa 10 kilong bugas libre. Ali po yan sa programa kang lokal na gobyerno kang Banwaanin Malinaw. May mga ikaklarar kita kaya digdi kaya siguro sa mga masunod makuanta ki interview si Mayor siya ta bako sana siguro iningon yan kasuod kundi sa may mga masunod pa na apod kay ni may mga masunod pang bulan na igwag giraray kay aron kay ning programa. So ini kada 4 na bulan. Yan ang mga antabay lang kamo ta makuha kita kay ning interview kay Mayor siya di nganing maaraman kan mga taga-Baliro ta 2,000 piraman sa na yan. Manay Gina. Si Manay Gina tabi nakaresibi ka. Ramon tayo ni kung papaano ang proseso kay ni nganing maaraman kan sa tuwi mga kababayan dyan sa Malinaw ta minsan may mga nagsasabi sana all sana igwaman niya kami pero igwayan ki mga guidelines so dakulaon na tabi ang 10 kilong bagas libre libre 10 kilong bagas halimbawa sa sarong pamilya pero kamo dyan sa loob kangarong nindo siguro mga sarong simana naman nindong konsumo yan na 10 kilos. Dakulao ng tabang iyan ang iisipon ta na sana sa bagay kita digdi sa probinsya tabi okay lang madali unsa na baga maghanap kay sira ta diyan sa mga kataraning maski di kita nagpapara minakuha kita mga talbos kamote kalunggay kung ano-ano dahil nga di kita nagpaparam nugad digdian maurag sa probinsya arog kaya yan ang magayon sa probinsya. Kayo, pag may nagbalag-balag na manok dyan, lilas tiko. Bako niya man. Kayo, Neil Borromeo, good morning tabi. Bako yung tabi Sir Neil, pag may nagbarag-barag dyan na manok, plastikon. O kaya sila udon. Di may isira na. Ang importante, huwag kakibugas. Kayo, may masubong ka. Ang isira, madali yun. Makuha. May mga gulay-gulay dyan. Pwede kang bumakaltulo sa tindahan kipato. Dakulo na pato sa mga tindahan, barato sa napati. O di survive na sa imong pagkaon. O dyan sa barangay Bagatangki, kadakol po dyan ang mga gulayon. O gustuhon ko gani magdyanta. Baka lamang makahiling ako kigumihan. Baka lamang burungahan ko dyan, aram ko summer season. Diba? Summer season ang burungahan kay itong gumihan. Baka lamang tabi, apod kay ni, baka lamang tabi pod kaya makakaon ako kigumihan ta gari daw tabi ako pigtutugkan kaya Serbisyo asin reparo. ay nako sige so yan
Napaabot kita sa gumihan. Dakol kaya dyan ang mga gulayon sa mga upland barangays, lalo na sulubi-lubi. Ngunyan so pakugari dahil pakungunyan taday managuuran. Ayo, dahil managuuran. Kaya tabi so mga pakumaluyang ngunyan. Ang dakol gari at ang ngunyan sulubi-lubi. Ayo, o yan ang mga maurag na gulayon. Kaya medyo ingat-ingat sana po kita ha. Medyo ang panahon tangon yan delikado. Sana malampasan tayo ning araw kayo ning panahon na sabi nga ni magkakaigwada ki Super El Nino. Yo, kung igwang Super Typhoon, may Super El Nino man. Yo. So data yan. Aram kung ano ang mga gustong sabihon kayan. Ang importante tabi permission na tabi kita mag-iringat sa satuya tabing mga sadin. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, Asin problema'y tinutubo, 3 minutos na sa natabi bago mag alas 8. kanyang pinakikinggan, Di tapos na so so voters registration. ging handang tumulong sa Dahil nakarehistro, paano kayo ni Day ka mo mapaipitan ni Sir Henry Capino pagtsatsa, sa Nobyembre. sayaw ng pag-asa, Di digdi po databi sa probinsya kang Albay igwanin 42,000 sa na mga bagong rehistradong botante. Additional 42,000 paglingkod, ang mga bagong rehistrado na nakapag-register para po sa Barangay NSK Election 2026. Pero iba man ang mga na-deactivate. ng Ayo. pag-asa, May na mga na-deactivate man maabot sa 38,000. sayaw Ha? ng Mga 38,000 databi ang na-deactivate na. Siguro yan sa Comelec Albay. pag-sakit, 38,000. wa, Ibig sabihin, so dahil na po ini nakapagboto nin duwan sunudan na eleksyon. Yo, o kaya automatic deactivate na yan. Hulbotana, boses Ngunyan kung dahil ka mo nagbubuto tapos nawara na ka mo sa listahan pero buhay pa ka mo, sa masa, dapat nagrehistro giraray ka mo. Nganing makapagboto ka mo. Pero kung dahil na po ka mo nakapagparehistro, malasakit, ay dahil na po ka mo makakaboto sa Barangay NSK election. Sa Nobyembre 2026. Kung yan na taon yan, tuwina, iyan kung may eleksyon. Hulbotana, boses ng pag-asa, Kung may eleksyon nga yan, pero ang sabi kang ni Attorney Makalintal, sayaw ng dapat ilawos na yan. And ang sabi man kan Commission on Election mga tugang, sabi kan Comelec, na dapat ilawos na ta, handang-handa na sinda. tagapagtanggol, taga Ready na tabi ang Comelec da. sa tuwina, Pero nasa batas na yan na talagang dapat ilawos na ang eleksyon niya na Nobyembre. boses, Depende kung igwa naman na batas na magpo-postpone, sakit, ay magderibate naman ka mo dyan. Ayaw. Sige po, paaram na po kita. tagapagkod sa So iba pa, duman naman kita sa programa ta dyan sa 10 to 11 sa programang So Tama Sana. Sa 107.7 radyo natin Tabako. chat, 10 to 11 yan. masa, Dumana sana sa iba pa, sayaw ng Happy Fiesta po sa mga taga Barangay Taknawan. pag-inindigan,
dyan sa Malinaw, and happy fiesta man po dyan sa Ginubat, sa Kinastilyo. Sa Impan may mga piyestahan. Happy fiesta po, iringat po iringat. Sa pangaran po ni Maestro Neil Adtuon, ni Sir Tony dyan sa Lawa, sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, para sa masa, Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, ses ng pag-asa, City Councilor Rene Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor C. Capos Bilog ang Bagong Malinaw, ABC President Cap Art Abela, nindigan si Cap Susan Nabor, sa kapwa. yaon man dyan si BM Attorney G. Ayo Bungaw, congratulations. BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Best Coffee Green 16-1 coffee with herbal mix. Salamat. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman 7 to 8 digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Sa tuwina, Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa, Manny Moxeya, ang broadcaster ng bayan. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Thank you.